Zvezdica koja je htjela da dotakne more. Bajka za decu. Visoko na nebu, među milionima zvezda, živjela je mala zvezdica po imenu Luma. Za razliku od drugih, Luma je imala jedan poseban san. Želela je da vidi more o kome su joj pričali vetrovi. More je veliko ogledalo, govorio je vetar. U njemu ćeš vidjeti svoju svetlost 1000 puta lepšu. Jedne noći skupila je hrabrost i zamolila Mesečevu zraku da je spusti na zemlju. Ali kada je stigla, more je bilo ogromno i nemirno. A talasi su plesali kao divlje zveri. Tada je iz vode izronila mala ribica Srebrica. Ne brini, ja ću ti pomoći, rekla je veselo. Luma se pogledala i vidjela svoju svetlost. Kako se presijava 1000 puta jače nego na nebu. Zahvalila je prijateljici i vratila se na nebo. Srećna što je ostvarila svoj san. Shvatila je da su snovi mogući kada imaš hrabrosti da kreneš i prijatelje koji ti pomažu na putu. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za još bajki.